Assalamualaikum dan halo semua. So di video kali ini aku membuat squishy haul part 6. Tapi sebelum itu kalian klik tombol subscribe di bawah ini atau cara berlangganan coba di like juga daripada kelamaan. Let's get started. Dan ini aku cuma beli 3 ya. Seharusnya waktu itu aku udah beberapa kali aku beli squishy tapi aku buat haulnya. Baru ini aku buat haulnya. Pertama aku kasih tahu yang medium atau mini. Aku beli ini tuh hamburger. Kita buka ya. Dan ada yang request, kok udah nggak pernah ngupload lagi video karena aku tuh kayak nggak cepet gitu ya. Ini skisinya. Maaf kalau nggak pernah ngupload video lagi karena tuh lagi banyak tugas karena kelas aku tuh mau perpisahan gitu. Next, aku beli ini jumbo es krim. Itu ada disketnya tapi dia tuh dari sananya ada wanginya enak. Ini skisinya, dia tuh rusak ya. Kalau ini harganya murah banget. Kalau waktu itu yang aku beli di toko lain itu mahal banget, tapi nggak jadi beli karena mahal. Kina ketemu skisinya tuh jumbo dan wanginya enak dan soft, slow. Aku punya yang medium tapi aku belum punya yang mini karena lagi males aja beli yang mini, kecil tapi mahal. Aku lagi ngumpulin yang squishy jumbo ya. Oke, next. Ini terakhir ya, aku beli ini dia. Ini tuh entah apa ya, kayak King Panda gitu. King Panda kan. Ini tuh beli itu ada diku, maaf ya. Kita buka. Ini tuh harus digunting dulu. Hati-hati guntingnya. Oke, udah aku gunting. Apa aja tuh tadi bagi baru aku beli. Ini di sajian banget. Ada bacaan itu. Ini isinya guys. Dia tuh hard banget tapi dia bagus. Aku suka karena bagus aku beli. Dia tuh keras banget dan gak slow. Tadi ada yang burger gitu, kayak burgernya tuh entah ya kayak apa. Itu common tapi di yang burger di sana itu murah tapi wanginya tuh mana kayak udungan loh. Enak wanginya, kayak buah apa ya, entah buah apa. Ini kayak buah apa? Aku suka sama ini, kayak dia tuh mewah banget ya. Oke, ini aja video. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe ya. Bye bye, I love you.